Patriotic Writers Forum PAWF Amasung Manipuri Women Literary and Cultural Organization shinduna Hojai Da Lamyanba Hijam Irawat Amasung Nupi Lal Meetam khillagani hairi Lamyanba Hijam Irawat Meetam masina lakliba December 10 da aduga Nupi Lal Meetam masina lakliba December 12 da maikhum hangdokani hairi Meetam sing asi PAWF President Nauroibam Khamba Luwang Amasung Secretary Rakesh Naurimna Hojai Da Chatuna Manipuri Women Literary and Cultural Organization ki thongmi singda khusina kre Meetam ani adu ngarang Indigo gi flight amada Imphal dagi Hojai gi damak pukhibani Mafam adu hek yobaga Hojai gi miyamna Meetam ani aduda maira katuna ikai khumnaba utki Meetam khusinaba aduga mari leinana PAWF ke Secretary Rakesh Naurim hai Lamyanba Hijam Irawat ke Meetam ase Hojai gi Nandapur da Khingadabani aduga Nupi Lal gi life size Meetam asina Govindapur da Khingane Assam da Choijainana Kundariba Maitei Singda Mareba Maramdam Nushibaki Wakalon Sagatnaba Khongthang ase paikhatbani Nakalamaromda Kumja English Chamapan Sukna Mari Amasung Kumja English Chamapan Kuntra Mapanda Mitei Nupi Singna Thongna Fana Lokiba Thodang Sing adu ikai khumnabu utpa amati ngasigi mirolda matam aduki Nupi Singda Chen kiba thongna lingjal adu chelhanabagi pandamda Meetam ani ase khinbani haina mahakna phongduki Panba yabadi Lamyanba Hijam Irawat ke Meetam ase kakwa Naurim Lekai Imoinu Leiraktagi Naurim Labango na sabani Meetam ase Khingadouri mafam ase Hojai gi social activist Thangzam Irabot na katpani aduga Nupi Lal Meetam Khingadouri mafam asina Laikhidraba Seram Kaminina katlamani hairi Any handaki lance nathan any suma torko matamda mitei akoi myam chojane kram mayam ji mond quite yam khundaiba asangi mitei singsi achoba cooperation Bangladesh da Myanmar da Tripura da Meghalaya da atai atai leiba mitei mayam chu achoba cooperation chang aduna masigi state ani sina atop fruki sinau sing su masina paujel amadi soina pigane na khali irabona irei pairam dangidam nationalism gidam patriotism gidam loramba nupi gi mitei nupi sina British ki maite loramba ni pising thona si malenda tang bu oiriban sumaina dumba state ani sina kudam chang oirakanda horeba nahasing atopa proki kanglup sing da su mitei kunai ya dugumba yam unique oiba ekoi puari ekoi history do khangana ni pandam da hai state ani si organization ani sina direct to kan da kana kinara tharang to jabani